Dyn ni wedi bod trwy'r holl adrannau Cymreig yma yn y Ffair Eaf ac wedi cyrraedd y diwedd mewn ffordd adran y Cobyn Cymreig a'r dosbarth ola yn yr adran yma, sef y dosbarth i Ebolesu neu Adfarch Blwydd. Ac wrth gwrs fydd yr enillydd yn y dosbarth yma yn cael mynd ymlaen i gystadlu ym pencampwriaeth yr adran. Ond Dafydd Jones o Fronarth sydd wedi bod gyda fi fan hyn yn gwylio'r cyfan, a Dafydd, dyn ni'n nesau'r diwedd. Ydyn, ni'n agosau nawr, David. Nes gael look bach rown nawr. Richard Francis yw'r beiriad o Gorseinon Abertawe. Ac Brydfa Maes y Môr, wrth gwrs, dyn ni'n gyfarwydd â gweld Richard o ddeutu'r Sioe yn dangos yn ymddiddori yn y cyffyle yma. Ac just i atgoffa chi tai parciau Anna Mai sydd yn y safle gyntaf ar hyn o bryd, y bechnogaeth Sarah Miriam Williams. Ac yn yr ail safle mae Bryn Jones gyda Brynant Charm, a mae'r het wedi diosg. Ac dyna sut maen nhw'n cael ei gosod. John Townsend yn drydydd gyda creu Valley o Brydfa Creu Valley, wrth gwrs Creu Valley Stardust. Mae'n ddrwg gen i. Hi oedd yn drydydd, felly llongyfeilliadau gwresog iddyn nhw. Llongyfeilliadau i Gethu Williams yn ddangos ar ran Sarah Williams gyda parciau Anna Mai. Yn ail, yn derbyn y rhoswm gen Richard Francis a beirniad Bryn Jones gyda Brynant Charm, ac John Townsend yn drydydd gyda Creu y Valley Stardust. In fourth position, number 1487, Lewis Thornyside Easy. Female sable, each is 1497. Wel, dyn sydd wedi cael diwrnod prysur iawn yma yn y cylch Gethin. Ti'n mynd hedeg trwy'r dydd? Do, ond na, falch dod ein dol ni a mae wedi cerol ni. Mae'n ail yma llynedd ar reserve. A pwy sy'n berchen yr Eboles? Sara Mims mi ar bolas. Ac oedd hi'n ail wrth gwrs efo'r dosbarth, yn y dosbarth blaenor i'r Ebolesi? O, da iawn, llofech ar y bai. Da iawn ti. Parciau Anna Mai, enillydd yr Ebolesu Blwydd yn adran y Cobiau Cymreig, a Gethin Williams sydd wedi cael y fraint ar anhydydd o ddangos ar ran Sarah Miriam Williams o Ynys Môn. Llongyfeilliadau mawr.